¿Qué tal, amigos? Aquí tenemos un fallo. Está prendido el testigo aquí. Y ahorita vamos a ver cómo falla el motor. Aquí estamos viendo cómo nos falla el motor. Está inestable. Ahí se ve cómo falla. Y en el escaneo nos damos cuenta que tiene detectado un fallo de combustión, el código P3000, el P3001, que es un fallo de combustión. Aquí muy probablemente sea una bujía, cables de bujías o bobina. Aquí ya vimos que el que está fallando es el cilindro número 1. Es esta bobina la que está fallando. La quitamos y no hace nada. Esa es una de las pruebas que hacemos nosotros para checar que realmente ese sea el fallo. Todas las demás bujías, pues, todas las demás bobinas están bien en condiciones, pero este no. Y aparte está mojado como de aceite el pitillo de acá. Ese es el problema. No sirve la bobina. Ahorita lo que vamos a hacer para descartar al 100 que sea la bobina la que no está trabajando precisamente, se cambia el 2 al 1 y la bobina del cilindro 1 se cambia al 2. En el escáner nos tiene que marcar que es la que está fallando, es la número 2. Si esto sucede, quiere decir que realmente la bobina es la que está mal, y acá descartamos que pudiera estar mal el arnés. Es una forma para poder checar la verdadera falla, y hay que volver a escanear. ¿Qué tal, amigos? Esta es la segunda parte del video de la falla que nos mostraba este evento. Como ven, hicimos la prueba de pasarla aquí al cilindro número 2. Esta es la fallosa. Hicimos la prueba para ver si nos marcaba de nuevo, pero no marca nada, simplemente el fallo. En la lectura que dimos en el primer video nos marca que era el cilindro 1, que es el del lado izquierdo, el número 1. Empezamos 1, 2, 3 y 4. Entonces lo cambiamos para comprobar que efectivamente este es el dañado. Aunque ya no nos marcó ahorita en este caso el escáner, ya no nos botó. Ahorita vamos a probar, lo vamos a cambiar nuevo. El máster es el que nos va a ayudar al reemplazo del mismo. Nomás chequele primero que sea, por favor. A ver, enséñame la nueva, por favor. Miren, esta es nueva, totalmente nueva, tiene 4 pines. Aquí lo que hace es extraerla. ¿Y qué tiene, Master? Tiene aceite, ¿verdad? Y ahí, Master, ahí donde lo va a quitar, ¿qué le quita? Ah, no, es el seguro, se suprima casi. A ver. Ok, amigos, para los que están aprendiendo mecánica como yo, esto es parte de la mecánica, es de lo electrónico en lo que se refiere a la bobina. A ver, muéstrame aquella, Inge, por favor. Miren, acá estamos viendo que son iguales. Gracias. Esta es la nueva. La vamos a poner en el 2 porque ahí la habíamos cambiado para prueba. ¿Entra nada más a presión? Sí, agarran esos seguros. Ah, ok, tiene unos seguritos. Ah, ok. Muchas gracias. Luego nosotros agarramos como burritos, ¿verdad? Lo que no saben. Ok, amigos, pues vamos a arrancar a ver qué es lo que nos hace nuestro cochecito.